Республикӑри онкологи диспансерӗнче пациентсен сывлӑхне ҫӗнӗ томографсемпе тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӗсемпе усӑ курма пуҫланӑ ҫӗнӗ хатӗрсем шыҫӑ чирне малтанхи тапхӑрта палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри онкологи диспансерне Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче компьютерлӑ икӗ томографпа тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ хатӗрсене поликлиникӑра вырнаҫтарнӑ. Вӗсене валли кунта уйрӑм пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Пирӗн республикӑра унччен кун пек хӑватлӑ аппаратсем пулман. Вӗсем шыҫӑна пуҫламӑш тапхӑрта палӑртма май параҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри, рентгенлӑ томограф. Вӑл автоматикӑллӑ инжектор пуррипе уйрӑлса тӑрать. Ҫакӑ пациентӑн юн тымарне ятарлӑ хутӑш ярса ку е вӑл органа тӗрӗслеме май парать. Врач рентгенолога тӗрӗс диагноз лартма пулӑшать. Тепӗр хатӗр, магнитлӑ томограф. Ку питӗ вичкӗн куҫлӑ аппарат. Вӑл чӗрене, ар парне, хӗрарӑм кӑкӑрне тӗпчет. Унччен пирӗн регионта ҫакнашкал майсем пулман. Ҫӗнӗ хатӗр онкологипе чирлекенсене тӗрӗсленӗ май тӗрӗс диагноз лартма пулӑшать. Вӑл шыҫӑна лайӑх кӑтартать, тӗплӗ тӗпчев ирттерме пулӑшать. Ҫав вӑхӑтрах унӑн пайӑркисем нумай тухмаҫҫӗ. Томографӑн хӑватлӑхӗ 3,0 Тесла. Вӑл тӗрлӗ чире тӗрӗслеме май парать, пирӗн ӗҫе ҫӑмӑллатать. Республикӑра шыҫӑ чирӗпе аптӑракансене пурне те кунта тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак хатӗрсем чылай ҫын пурнӑҫӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗ томографсемпе тухтӑрсем тӳрех ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Ҫӗнӗ томографпа ӗҫлеме питӗ меллӗ пире. Унчченхи томограф компьютерӗ ҫинче ҫырни вырӑсла мар, ют чӗлхепе пулнӑ. Халӗ вырӑсла, ҫакӑ ӗҫе татах та хӑвӑртлатать. Пациентсене унпа пуҫ тӳпинчен пуҫласа ура тупанӗ таран тӗрӗслетпӗр. Томограф ҫинчи ӳкерчӗксем питӗ лайӑх курӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр онкологи диспансерӗ 13 ҫӗнӗ медицина хатӗрӗпе пуянланнӑ. Вӗсем тӗрӗс диагноз палӑртма, пациентсене хӑвӑртрах сыватма пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал тата тепӗр 23 хатӗр кӳрсе килмелле. Вӗсен йышӗнче пайӑрка терапийӗ валли медицина оборудованийӗ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.